Aruskipt'asipxakipuniñäni munata marka markachirinaka, ukhamatwa aka alwankasina jumanakampi mayampi arunt'asitarakiki, wakichäwimpi sarantakipuniñäni, sasisa jumanakaru sarit'apxaraktawa. Aka alwanxa aruskipt'awayañäniwa Willka Kuti, aka phaxsinxa, aka marat'aqa phaxsinxaya, aka kunatixa amtäwixa utjawirakchinixa jutiri 21 uru. Uka tuqinwa kunaymani, aka kunatixa markanakanwa katuqäwixa machaq mara utjawirakini, uka tuqitwa mä yatxatata jilampi aruskipt'añäni. Jiwasamp jikxatasiwa jilata Manuel Alvarado, jupaxa yatxatiri qillqirirakichixaya, ukhamaraki jupaxa aka alwansa mä panksa q'ipiniwayrakitaynaw jumanakataki, munata marka markachirinaka. Jupaxa arunt'asiñäni jilata Manuel, kamisakirjamaki, arunt'asiñäni aka alwankasina jila kullakanaka. Jallalla jilata. Jallallakïpanay. Jallallakïpanay, ukhamaraki munata markachiri jilatanaka, kullakanaka, taqinisa jumanakax arunt'ataptawa aka alwankasina. Jallallakïpan jilata Manuel, walikpun purt'antax sasina juparusa mayampi katuqt'atarakiwa. Jichhakuch aruskipt'añäni, sawaytanwa jilata Manuel, jutiri 21 uruwa, Willka Kuti marat'aqa katuqäwixa aka kunatixa Qullasuyu markasansa, ukhamaraki yaqha markanakansa utjawayani. Kuna amtampisa katuqata, kunjamsa akaxa pueblos indígenas sistanwa, uka tuqinakar uñast'ayi jilata Manuel. Chiqpachansa nayaxa amthapt'ayañ muniristwa jilata. Nayra pachanakanxa utjataynapi aka 21 de junioxa, nanakax jiskxatt'iri saraptxwa taqi chiqanakar ukat ukanxa, jayp'uxa aka 20 sisnaw jueves arumaxa, phist'apxiritaynapi. San Juan arumjam, ukham phist'apxiritaynaxa, ukanxa pusi qutitu. Mä qutituxa, ukaxa yapunak mirañataki, kunjamas achuskani, ukanaka uñjañataki. Mä qutukasti, ukaxa uywanaka, kunjamas miraskani, ukatakiraki. Mä qutitukasti, ukaxa salud, familia, kunjamakinis, ukaxa. Ukatxa, mä qutukasti, ukaxa comunal, ayllu, ukanakatakiraki. Ukatxa qhipurupi alwataxa, niya las, janir intix k'ajsunkipanxa, uñjat'apxix warasanaka. Kunjamati warasax anchitaxa uywatakixa, saraskixa, uka warasaxa kayus kayupacha, ukhamaritayna. Ukat yapunakatakixa, ukhamaraki ch'uqis ch'uqpacha, apillas apillpacha, ukhama. Uñnaqt'asix, ¿no? Uka warasan uñt'asix, ukat ukar achichilanaka ukar ch'allt'apxix. Ukat uka ch'allt'asixa, alwat ukat sarantapxixa uma jalsuri. Ya. Umat apt'anipxixa yurunakaparu. Ukatxa apt'anipxi, ukat yasta intix yasta mistunxiwa, ukat jupanakaxa mä luqtampi ukat katuqt'apxaraki. Ukat uka umampixa, uka ajay khiwt'apxi, ukat uka ajayumpixa atipatat, aka jikhan patat, ukat warxatt'apxarakïtamxa, ukaxa kuntakisa, ukaxa castellano sisnawa activación de la glándula pineal, sisnawa. Jumaxa ch'am takxaruñamataki, ajayu ch'amampi sarantañamataki, ukataki umampix warxatt'aptam, jumax ch'ikhiñamataki. Ch'ikhi amuyuniñamataki, q'apha amparaniñataki, kayukis ratuki qullus pampaw ukatxa achachilanaka ukham sapxiritayna. Ukanakatakiw utjiritayna, ukhamaw nayra pachanakaxa sarawix utjiritayna. Pero jichhapachax janiki ukax utjarakit ukat. Nanakaxa aka Escuela de Sabiduría Pakayllanxa, Achuqall markanxa, niyas purint'anipxaniwa khaysa Ecuador, mä pä jilata, ukhamaraki mä pequeña delegación khaysa Perú markata purisinkaraki, Chile markat ukhamaraki, ukat nanaka katuqt'apxa, qurpacht'apxa, ukanak amthapt'apxa nanakax ukanxa. Khitinakati jumanaka jilatanak, kullakanak jutt'añ munapstaxa, purt'anipxarakisma Achuqall markana, comunidad Uypaka, uksa tuqi. Jallallakïpan jilata Manuel. Ukhamatwa aruskipt'asktan aka alwankasina jilata Manuel jupampi niyaw sawayistu kunjamasa aka katuqäwixa markanakasana utji. Aka 21 de junio jistanwa uka uruwa askinjama machaqa willka katuqäwix utjawayani. Niyaw jilata Manuel jupaxa sawayistu kunatakis katuqañäni. Askinjama achuwix utjañapataki, uywanakas mirtañapataki, mä ayllunsa, mä markansa, amtanakar askirjama phuqhäwixa utjañapataki, uka tuqinakaw askirjama aka mayiwixa utjawayani sasinsa qhanañcht'awarakstuwa munata jila kullakanaka. Jilata Manuel, aka amtäwit arskasina, khitinakasa katuqapxañapa. Janiwa khiti jaqisa aka luqtkaspatix Pachamama uraqirux, uküruxa khitinakapunisa uka tuqi katuqapxañapa, ch'amañcht'apxañapa, jilata Manuel. Chiqpachansa jiwasanxa utjiwa saräwinaka. Khitinakasa wakicht'apxi aka luqta ukhamaraki luqt'añatakixa, chimpun wawanakawa, ¿no? Ukanakaxa kayullanaka, ispa wawanaka, suxtallunaka, q'alachunaka, pachapuritanaka, walja chimpunakaw utji ukat, ukanakawa wakicht'apxaraki, ukanakaw irpirinakapxix, ukhamaraki achachila, awicha, ukanakaxa ukharuxa yanapt'apxaraki. Jilata Manuel, aka 21 urusti kawkhanakansa katuqawayapxani, niyaw sawayta jumasa aka Chuqalla tuqinxa, askirjamaw aka willkatix katuqawayatani sasina. Kawkhanakansa katuqawix utjawayani aka Bolivia markasana. Walja chiqanakan utji, jichhax p'arxtatäxiwa, janiw mä chiqanakayxiti, jan ukasti anchitaxa Achuqall markansa janiw mä chiqanak katuqapxiti, jan ukasti anchitaxa prestjamaw pasaski mä ayllu ukaxa Marquiriwi sata. Alto Marquiriwi uksanwa ukanakaxa katuqt'apxarakïn ukat. Provincianakaxa sapa chiqanakanxa ukan sarapxiwa, muyupxarakiw ukat. Nayan markaxanxa anchita Caquiaviri markatat nayaxa, ukat Waywasi achachila ukaru makatt'apxarakïn, ¿no? Ukax taqini ukan jawillt'atarakix ukat. Ukhamaw taqi chiqanakani hasta amtataxiw, nayraki Tiwanaku, Isla del Sol, ukhamakïna. Jichha janiw taqi chiqanakan utji jilata. Ukhapuniskiwa jilata Manuel, akürunakanwa askirjama, aka sañäni irptirinakaxa yatiyawayapxaraki, Tiwanaku, ukhamaraki niya mä pä pataka, aka centros, sisnati kunatixa, saräwinakanwa aka katuqawix utjawayani sasinsa uka tuqitxa uñt'ayawayapxarakiwa, ukhamapinxa markachirinak purt'awayapxañäni, askirjamakiya, aka maransa sarispa achunakas achphan sasina, mayiwix utjawaypxan sasinsa uka tuqitpacha saritäpxaraktawa. Jilata Manuel, aka apxatata arskasinxa, kunanakampisa Pachamama uraqitaxa aka phaxsinxa mayt'asiñaxa, inasa kamsasas mayt'asiña, uka tuqinakaxa walichispa arst'aña. Chiqpachansa jiwasaxa janiw mayktanti. Jan ukasti jiwasaxa jallallt'tan. Jallallt'aña. Ukhamaraki jiwasaxa yuspagart'awitan. Ukaxa yaqhipa taqini ukhama yuspagar uka arunipxix, ¿no? Ukhama, ukhama. Ukat jiwasaxa yuspagart'tan. Kun yuspagart'an jakäwisa. Kunanakampis utjäwisa. Familiax q'umarakiski, familiax mä wawaki, ayllus ukhamaraki. Ukanakwa jiwasaxa yuspagart'araktan. Ukhamarjamaxa, jutir maratakixa, khipkakïkanay sasin arst'araktana. Ukanakaw nanakax parlt'apxta. Janiw kuns mayipkarakti, ¿no? Ukhamay, ukhamay. Janiw mayiñatakix kunas utjarakit, porque jiwasaxa jutir sarirkirakitanay. Ukat janiw mayknat jan ukasti yuspagart'añawa taqi kun utjäwita, jakäwita, kunanakas suma jikxatt'asiwita, ukanakas yuspagart'awayañawa, ¿no? Ukakiw munasirakixa, nanakax ukhamak nanakax yaticht'asipkaraktwa khaysa Escuela de Sabiduría uksa tuqin jilata. Jallallakïpanay, waliwa wakiskiriw uka qhanañcht'aña, niyaw ist'awayapxta. Yuspagart'añäni, pay, pay, Pachamama sasina sañäni, kunanakatixa utjawaykta uka tuqinakatsa, achuwinaka, sapürjamas manq'äwinakas utjaski jiwasataki, uka tuqinakatawa askirjama jallallt'aña sasinawa, jilata Manuel uka tuqitsa qhanañcht'awayarakstu. Inasa yaqhipaxa pantjastan arsuwinsa, p'amp'acht'atäñay sasinsa uka tuqitxa mayt'atäpxaraktawa. Jilata Manuel, aka thuquwinakat arst'añäni, kunanakampis thuquwinakax utjawayäni, inasa aka phaxsinxa kunanakas thuquni, aka Pachamama uraqisar jallallt'añatakisa kuna thuquwinakas utjawayäni. Jiwasanxa anchitaxa thuqt'äwinakaxa yasta pachax jiwasarux chimpt'awiyastiwa. Jallupacha apnaqañatakix ukaxa, thusanqallampi sarix, ukanakaw. Ukat jichhasti aka awtipachatakisti, pinki, quenacho, ukhamaraki zampoña, toyos, sutin, sutininakaw, ¿no? Ukanakaw nanakaxa apnaqt'asipxaraktwa, taqi chiqana, ¿no? Moseños ukaxa apt'ataskarakiw, ¿no? Yaqhip chiqanakana, pero jiwasaxa ukanak thuqt'asipkaraktan ukat. Anchitaxa Universidad Normal El Alto ukaxa uñist'ayaskaniwa, kunanakasa thuqt'ani, ukanakxa aka 21, ukxa jupanakarakiw uñist'ayasipkarakistan. Nayra isisawt'atanaka, walja sutinakaxay utjarakchixa, jiwasan anchitaw ni naya sum amtkarakti thuqhawinaka, pero sutin sutiniw walja kastaw utji ukat. Ukanakax ukarux sarapxarakismaw uñt'asiri, porque jupanakax amthapt'asipkiw, chiqpachansa kunjamas jiwasan nayra saräwinakax utjäna, ukat ukharjamawa, uka yatiqirinakaxa, yatichañatakixa uñist'ayasipkaraki. Jallallakipxaray jilata Manuel, ukhamatwa aruskipt'awaytan aka Mara T'aqa, Willka Kuti sapxarakiw yaqhipanakaxa, uka tuqita niyawa qhanañcht'awayx utjawayxi, ukhamaxa uka amtanakarjamay katuqt'awayapxañäni sasisa, jupanakaru saritapxaraktawa. Jilata Manuel jupaxa, aka alwanxa mä jisk'a panka q'impiniwayarakitayna, aka Almanaque Astronómico Andino Amazónico Mara T'aqa, 160.532. Aka pankaw qillqt'asiwayi sasinawa saraki, kunamtapis qillqt'asiwayi jilata. Aka pankxa nanakaxa yasta qillqapxtwa walja maranaka, niya 15 maraxpachaw qillqata. Sapa maraw nanakaxa aka pachatakixa apst'apxta aka panka, ukat aka pankanxa qillqt'asiptwa jiwasan saräwinakasa, ukat sutinakasa, jiwasan sutinakasa, ¿no? Utjixa aka pankanxa, jiwasan sutinaka, ukhamaraki sapa phaxsinxa utjarakistu jiwasan phunchhäwinaka. Ukhamay. Ukaxa rukataxiwa, santos, vírgenes, ukhama sutinakampi rukataxaraki, ukat nanakaxa amthapiptwa akanxa, aka pankanxa, jiwasan saräwinaka, ¿no? Kunjamapinïtaynas ukuruxa, kuns lurapxiritayna, kunanakarus ch'allt'apxiritayna, anchitsa amt'añän, aka 21 ukatxa, jutxaniwa 29. Ukatxa, ukaxa sapxiwa San Pedro, San Pablo, ukhamaki, ukatxa, ukaxa Isparrayu, uka urutaynay. Ukat 16 de julio sapxakiraktan jiwasax. Ukat ukaxa Virgen del Carmen sapxakiraktan ukat. Ukuruxa Mamalli Jullijun urupaya. Ukat 25 de julio ukaxa Santiago, apóstol Santiago, sasa uñt'apxaraktan ukat. Jiwasa takisti ukaxa Q'ixu Rayu Achachila, ukan uruparakiw. Ukhamaw nanakaxa akan qillqt'apxta, sapa phaxsiwa mä paya, kimsa, pusi phunchhäwinakax utjaraki jiwasan saräwisanakanxa. Ukaw akanx apant'atäskaraki, ukhamaraki 1400 sutinaka, kullakitanakatakis, jilatanakatakis, ukan sutix utjaraki, ukax pacharjamaw sarax. Anchitax amuyt'añän, mä jilatax, mä kullakitas anchita yurinixa, ukat kunjamaskis anchitax. Pachax q'alakiwa, janiw warawarakiwa, janiw juyphix q'astanirakiwa, janiw anchapinïkarakiti, ukat ukhamarjama, ukat jamach'itunaka, kunakast jamach'itanaka sutix, ukhamarjamaw sutix apst'ataraki, aka pacha anchit yurir uka wawatakix. Ukat jallupachaxix, ukax yasta jallunti, ukax q'ixunakas utji, kurminakas utji, ukhamarjatakix sutix ukhamarjamarakiw apst'atarakix. Ukhamaw nanakaxa aka sutinak akarux qillqt'apxaraktxa, munata jilata. Jallallakipxaray jilata Manuel, tukuyxañataki kawkhansa alt'asipxaspa, qawqhas chanipaxa, jakhuwinaka amtawañäni. Chiqpachansa aka jayt'atawa vicepresidencia, uka esquinitanxa, ukakiw aljañatakix periódicox utjaraki ukat. Uka chiqanwa aljt'ataski, 5000kiw chanipax. 5 bolivianos. 5 bolivianos. Ukakiw chanipax, ukat alt'asir sarapxam, 10t alapt'asiqäta, iraqt'asipxarakïtam. Maytamp jakhuwinakasti jilata? Ukat jan ukasti, jilpachat munapxstaxa, nayar jawsant'anipxita, nayan jakhuwixaxa, 719 67 350. Ukaw nayan jakhuwixaxa. Mayampi jilata Manuel. 719 67 350. Ukaru jawst'anipxitata, ukat nayaxa ratukiw chillqtani, ukat jupanakaruxa apasuwixata markanakamarusa, yatiqañ utanakarusa. Jallallakipxaray jilata Manuel, ukhamatwa aruskipt'awaytan aka alwankasina, Mara T'aqa, Willka Kuti aka amtäwita, Pachamama uraqisaru yuspajart'apxañäni sasin jumanakaru amtayaritäpxarakta, ukhamaraki Almanaque Astronómico Andino Amazónico, Mara T'aqa aka pankitsa alaxt'asir sarapxañäni, ukhamata kuna pachankasktansa, kuna amtäwinakas utjani uka tuqi yatxatañataki munata marka markachirinaka. Ukham arunakampi aka wakichäw tukuyañanakapixa yaqha urukamay, jikisiñkama.